Whitmore ymlaen i Reffel. Dyna ddim llawio. Mae'n gyfle yma i Pen-y-bont sydd ar y blaen. O, tackle wych yn dod i mewn. A mae'r bêl yn gefn yr hwyn, na di ddim. Tar y postyn. Gan Nathan Wood. A gael y tackle yn un na. Mae'n fel bod yna gam sefyll. Yn y diwedd se heb i cyfri. Yn Pen-y-bont i dechrau gêm awr ar y droed flaen. Cic rydd yn yr amser. Sgael ei ganiatáu y manefiadau. Owen. Teg at y cwrt chwech arbeniad gan Billy Borge. Daflodd ei hun teg at y bêl yn y cwrt chwech. Yn methu y chyfiri dros y traws. Ond unwaith eto'r ansawdd na gan Owen yn wych. Cain Owen yn opsiwn i'r chwith efo blaen yma Kavanagh. Mae Nathan Wood yn rhyddhau Kavanagh met i cefn i Pete Kavanagh dros Ben Ramsey. Ydy'r bêl yn gefn yr oed yn di Mahe. A mae Pen-y-bont di mynd ar y blaen. Yr eilydd Rhys Kavanagh yn mynd o'r bari yn ystod y haf yn codi bêl yn gelfydd dros Ben Alex Ramsey. Owen yn cyrraedd y blaen Southern yn dimau o Kavanagh. Chwilio mi ail o'r pnawn Kavanagh yn rhwydo i ail gol o'r prynhawn i Pen-y-bont. Cain Owen yn cyrraedd y bêl gyntaf. Kavanagh hyder yn ei chwarae ar ôl y gol agoriadol na. Un peth yn ei feddwl yn crymanu'r bêl yn odidog. Benelin yn wyneb Anthony Kay yma na. Yn beifi lliw y cerdyn i'r eilydd Sam Smith. Mae'n weld bod yna gerdyn coch yn di gael ei ddangos i Sam Smith. Benelin yn wyneb Anthony Kay. Mae Pen-y-bont lawr 30 dyn.